Masa pen in ah i biak Pasian minthang semsem ta hen. Nakpi takin ah lungdam ing. In ah la ngaih mahmah hong saksak khangnote tungah zong nakpi taka lungdam. Khangno mimal kim khat ciat i biak Pasian in ah hong zang semsem ta hen. In ah khangno ahi, khuai-a hong sin zo nai lote zong mai nipi ciang hi takte a kimu ni cih zong hih mun panin ah hong zawn suak ing. Nakpi taka lungdam ing. In ah tuni pen Adoration Sunday ni hi in ah 1813 pan hi leh, July 13 ni ah Kawlgam hong tung cih pen i vekpi in ah i theihsa hi. In ah tuni lian le nipi ni zong hong kituak in ah, kum 212 ni ah kei zong Adoniram Judson hun ah hih ci bangin ah hun zang thei ding le hun ngah ka hih manin nakpi taka Pasian tungah ka lungdam a, hun hong pia hi siamah tungah zong nakpi taka lungdam ing cih hih mun panin ah gen nuam ing. Tua bek tham lo in ah tuni khuahun ah hong hoih lo, i biakinn sungah kikhawm ding e om tam maw i cih lai-ah i biakinn zong dim, hong pai mimal kim khat ciat tungah zong nakpi takin ah ka lungdamna hong gen nuam ing. In ah Lai Siangtho kong teel pen Johan a lian 4, a neu 37 le Late 126, tang 5 tang 6na hi in ah, Late 126, tang 5 tang 6na pen i vek a i theih, khitui tawh khaici a tuhte in lungdamna tawh la kikna uh hi in ah, tua mun pen hong sim lo dingin Johan a lian 4, a neu 37 pen hong sim ning. Tua ahih manin khat in khai tuhin a dang khat in a an la ci-in paunak a omna thu man mahmah hi. A omna thu man mahmah hi. I biak Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. In Adoniram Judson thu pen i neu a kipanin ah i zakzak hi in ah, tu zingsang in ah zong youth class ah hi ta leh, hi tak thusinnate hi ta leh siamah in zong tampi tak gen khin. In ah tu nitak lam in ah, tu sun hun in ah kei Adoniram Judson tangthu tungtawn in ah kei ka thalakna teng tawh khatvei tha la khawm ni ci-a hih mun panin ah hong zawn nuam ing. Adoniram Judson tangthu i et ciangin ah pen a nasepna khempeuh ah thongkiatna le sihna le haksatna khitui tawh a kidim nasepna hi. A noptuam zaw deuhna mun a tangthu i et ciang om lo hi cih zah dongin a thuaknate tampi tak haksa mahmah hi. In ah Adoniram Judson pen 1788 a suak in ah, kei ka thalakna penpen bel a kum 16 pan a Bond University ah hong kah in ah, tua panin ah pen a lawm hoih mahmah Jacob Eames ci uh in ah, tua Jacob Eames pen Pasian upna, hih Khristian upna bangmah a thusim lo mi khat hi. Theism-te ci ni la, Pasian um lo le humanity nakpi takin ah a thupisak mi hi in ah, tua tawh na kikhawl mahmah. Adoniram Judson tangthu i et ciang a neu a kipan Lai Siangtho khawng sawt saupi tak luat ngah thei cihte kimu a, tua panin ah hun le nite hong kikhel, buai a lak khit ciangin ah nasepna tuamtuam hong sem, sanginn khawng zong puan, tua khitte hih laikung laidal lam tawh zong nasepna tampi tak hong bawl napi in lawhcing lo. In ah a tom a gen ding hi leng, tua lawhcing lo in ah bangbang hi a le zong ci in ah New York ah nasep zong ding a, nasep zong ding a pai. In tua New York ah zong pen a senpi tuan lo, a tup a ngimna tawh kibang lo. In New York panin ah a kilehlam ciangin ah pen a pa omna khua a kilehlam ah, hotel ah i veka i theih tua zan a pen a khan gei lian a, mi pen thum kei tau kei, Topa aw ci-in ah sinuam nai keng cih dan khawng a thum kei tau keng. Tua pen za in ah ihmu thei lo. Zingsang a thawh ciangin ah a kua peuhmah ding ei tam ci-a a va et a leh a lawmpa na hi. Bonn University ah a kah lai-a a lawmpa Jacob Eames hi in ah, Pasian om lo a ci mi khat in ah bang hangin ah a sih dektak ciangah Pasian, Pasian ci kei hiam cih leh, tua a tuahkhak thu in ah pen amah pen deep kawsak mahmah in ah thu tampi tak ngaihsun. Ngaihsun in ah nuntakna i cih pen bang hiam? Nuntakna i a khiatna e bang hiam? Pilna, siamna cih pen a nungta Pasian om kei leh tua teng khempeuh pen a mawkna hi cihte khawng ngaihsun in, pilna siamnate zong pen a nungta Pasian om kei leh tuate in ah lungnopna le mihingte in ah i zon daihna cih pen hong pia zo lo hi cih a lungsim sungah tua dan Pasian in na hong sem in ah Lai Siangtho sang kah dingin ah kipan hi. In nung nipi tawh hih thu, Adoniram Judson thu le nung nipi ah i zak, Thualpi in ah hong genna zong pen Moses tangthu tungtawnin ah nakpi takah tha ngah ing. I pilna, i cimnate tawmcilik hi i kisak lai sung teng pen Pasian in ah hong zang thei lo dan hi. In a pilna, a siamna tawh nasep teng zong, amah zong nasep phuan, laikung lam nasepna teng khawngah hih napi in khat zong a sen hong pi lo. A tawpna ciangah tua dan teng tawh, a tuahkhak thu teng tawh, a nungta Pasian ka tel kei leh piang lo. A nungta Pasian hih sangin ah ka tel zawk kul hi, ka theih zawk kul hi ci-in ah Lai Siangtho sang kah dingah na kipan hi. Lai Siangtho sang kah dingah kipan in ah hih tak tengah, Lai Siangtho sang a kah sungin ah pen, Lai Siangtho sang a kah sungin ah, Claudius Buchanan i a sermon-na nisuahna lam a zakna panin ah nakpi taka hih overseas ci-in ah foreign mission, hih tuipi gal lama Pasian nasep ding pen nakpi taka a lungsim sungah Pasian in na sem hi. Lunggulh, tua bek tham loin ah William Carey India gamah mission na sem hi cih a zakna tungtawnin ah, a theihna tungtawnin ah amah zong nakpi taka gammial nasepna pen na sem nuam in ah lunggulhna pen tua dana nei khin. In tua pana Lai Siangtho sang hong kah, BA hong kah lai-ah zong pen amah pen a siam pen kum 4 kah ding kum 3 a gualzo. In tua khitte, BD hong kah tak ciangin ah zong pen kum 3 a hong zo in ah a siam pen mah hong zo. Sang a kah sungin ah Samuel Hill makaihna tawh a lawmte nga tawh thungetna nei den uh. In ah thungetna na nei den un ah a sang kahpih lawm le gualte in ah bang na ci uh hiam cih leh Society of Brethren ci-in ah na sam uh hi. Ngikhu mia ci-in ah na sam uh. Tua dana thungetna na nei den un ah mi nga bek na pha lel uh. Ahi hang tua mi ngate i thungetna hangin ah American mission tangthu kipan hi. Biak Pasian minthang ta hen. Amaute mah, a lawmte mah tawh American hihnate khempeuh nusia a, tinbaw tungah hong kah in gammial nasep nadingah amau teng mah in tangthu na at uh hi. Khat veivei i nasepna ah i thungetnate ah, ai, ei i thungetna leltak cih ding na hi peuhmah lo hi. Biak Pasian thupha pia hi. In ah amau zong mi nga bek tawh, a lawmte tawh hileh, amah tawh hileh mi guk maw. Thungetna na nei un ah tua pen i neu a kipan i zakzak hi in ah tua pan, Adoniram Judson thu, hih thu tawh kisai in ah ka thangah mahmah pen a pil a siam mah. Sang a kahna sungah zong a pil pen a siam pen mah. Tuate pen mission dinga hong pai uh hi. Ei Zomite pen bel i biakinn nangawnah khat veivei thu ngen zaw dah le hoih mah ding hi ven i cihte pawl mah missionary hong kikhah phot ahih cianga kikhelna om khol lo, tangthu zong kinei khol lo. Hih Adoniram Judson thu tawh kei le kei tha ka kipiakna hi inah, tua dan hi. Inah tua pan a tom inah ci leng i vek inah i theih pen, 1812 February pan inah American pana hong dingkhia unah, tua le 1812 June 17 ah India tung uh. India tung unah tua i Tembawh tungah zong pen nakpi taka tua tungtawn panin a upna hong kikhel i vekha i theih mah banginah, a masa pen hong khahkhiate pen Congregational te hi inah, neu lai pana i tui phumna a piate le tui thehna maw. Inah, in tua Lai Siangtho Greek tawh hi taleh, tua danah hong sim, hong sim tak cianginah baptism, baptizo, nakpi taka hih hong sim, hong sim tak cianginah India a tun ciang William Carey kiangah tui hong kiphum kik. A pawlpi kilaih ci ni maw? A pawlpi upna hong kilaih. Tua pen nakpi taka a tangthu a na thupi hi. In India hong tun ciangin a pen hih tak tengah East Indian Company te inah, tua lai England te inah India pen na uk unah, Adoniram Judson te hong tun tak uh ciangin a pen Adoniram Judson te pen na hawlkhia uh hi. Gupkhiatna thu na gensak lo hi. Hawlkhia uh. Tua panin lungkia tuan lo Adoniram Judson te. Lungkia tuan lo inah Pintite ukna gam Africa, Mauritius a cihna Africa gamah na pai teitei uh. Pintite na zong pen a va tun uh ciang tua munah zong pen gupkhiatna thu gen dinginah a senpi tuan lo, mission nasep dinginah pen a senpi tuan lo. Pintite na zong pen na kham teitei uh. Ka ngaihsut cianginah hih pen khat veivei ciang Jesu a that zong pen midang na hi lo inah, a nungta Pasian um ing a cite mah inah Jesu na that uh hi. A nungta Pasian hotkhiatna thu gen dinginah hong khaktante zong pen midangte, India-te khawng na hi peuhmah lo, Africa mite zong na hi peuhmah lo inah, England, Pintit, France te, a nungta Pasian a umte mah na hi uh hi. Khat veivei i nasepna ah hong nawngkaisak, min hong daisak, Pasian na nasepna hong khaktan te pen midang na hi khol lo dinginah, ei tawh a kinai penpen mite na hi thei uh hi. Cih pen hih tangthu panin a zong nakpi taka kei a thalakna hi. Tua khitteh tua paninah hong sinpi lo inah bangbang ahi a le zong a lung uh zong kia, America na la kileh nuam nawn lo. Kileh nuam nawn lo inah tua Africa gam paninah bangbang ahi a le zong cinah India gamah hong kileh kik uh. Bang hang hiam cihleh Malaysia gam Penang ah Pasian thu gen dinga cih lunggulhna tawh hong kileh kik uh India. Hong kileh kik unah tua pen a tangthu sung panin a tun ka gente pen kei thalakna zaw deuhte ahih manin hong telsiam nading un a zong deih ing. Hong kileh unah tua Malaysia a pai ding tembaw na om lo. A lamdang takah a tupna, a ngimna le a plan sungah zong a pa vet lo Kawlgamah a pai ding tembaw na om hi. I biak Pasian min thang ta hen. Jogana ci unah, Jogana tembaw ci unah tua tawh pen amau 1813 June 12 ah India paninah Kawlgamah hong kau hi. Hinah Adoniram Judson thu i gen cianginah mi tampi takte inah Kawlgamah pen amau a tung masa pen dinginah kingaihsun kha hi, hi lo hi. Amau tun ma inah pen RC te tampi tak, sister te zong tampi tak na tung khin uh i Kawlgam tangthu sungah. Tua khit teh William Carey tapa Philip Carey zong amah mah Kawlgam ah na tung khin hi. Napi in Kawl mite kiangah pen gupkhiatna thu gen ding pen haksa lua mahmah ahih manin Adoniram Judson te Kawlgam hong tun ciang Philip Carey in ah, William Carey a tapa Philip Carey in ah pen a nasepna teng khempeuh ap in ah Philip Carey pen India na kileh. In ah hih tak tengah tawmcilik ka gen nopna, 1812 June kha 12 pan a India panin ah hong ding un ah, tua tinbaw tungah huih le guah hong nung lua mahmah, huihpi le guahpi hanga Adoniram Judson a zi tinbaw kham lua in zawmcip. Uno lai-a ka gen mah bangin ah tua tinbaw tungah nau a sisa hong nei. Tangthu a kipat dan maw. In ah tua dan a Kawlgam ah 1813 July 13 ni a hong tung un ah hong kipan uh, nasep hong kipan. Kawlpau khawng zong sin cih pen i vek a i theih hi in ah, hih tak tengah khat kiukiau ah ka ngaihsutna, Adoniram Judson thu, tangthu ka ngaihsut ciang nakpi taka ka khasiat mahmahna pen, ka khasiatna le tha ka lak denna pen, hih zahta hong pai a kipan hih zahta haksatna tuak ta se mah leh nungkik ngei lo. Nungkik ngei lo in ah a up Pasian mah kiptaka len a, a sih ni dong mah a citak Pasian nasem khat ahihna tungtawn in ah nakpi taka tha la ing. Khatvei Kanpetlet lamah mission field survey bawl dinga siapa khat in ah hong zawn. Siapa khat in ah hong zawn in ah, amah, mi thum pha ding ka hih man un ah, nang mi khat hong tensak inla, tua khit teh ken cycle khat tawh tua dan a paikhawm ni ci dan a hong zawn. Hong zawn in ah, Mindat pan a ka pusuah uh ciang a guah la hong zu pian. Guah la hong zu pian in ah, tua khit teh tua Mindat le Kanpetlet Lankhuai ka tun uh ciang a pen, amah pen cycle hong kibung. Fiu sa hong nal in ah, cycle kibut bel manlang zezen ci leng maw. I gen bek zakai in ah. In, hong kibung in ah, tua le a khuk tawm cilik liam. Khuk tawm cilik liam in ah, hong ding. Sia, zeitin na khawng maw ken ci. Na khawng maw ci. Khawng hlah, khawng hlah. Hih tlumpal ti ci. Tawm cilik bek liam ing ci. Tua le hong ding in ah, Peter, hih pen lampi pai dan pen Pasian in hong deihsak lo hi inteh ci in ah, hong lehpih in ah, a nung nekpih zen. In ah, ken la nial ngam lo. In ko, tua ka cih ciang in ah, khat veivei sihna manna nangawn kithuak lo maw. Tua khatvei Adoniram Judson bang hi leng, American pan a kong pusuah limlim pan a, hih Lai Siangtho Baptist hong lut lai maw. Baptist hong lut ciang in ah pen Congregational te in ah huh ding pen a sin hong pi nawn lo. In ah, tua a sin hong pi loh banah, a mission field zong pen teicia lo lai. Koi tak tengah sem ding cih pen teicia lo. Kawlgam hong tun khit ciang, tua dan a hong kileh, Baptist hong lut khit ciangin ah, a khahte zong pen kician nawn lo ahih manin, amah tawh a paikhawm Luther Rice maw, tua pen American ah kilehsak kik in ah, a lawmpa in ah zong pen nakpi taka American mite kiangah, Kawlgam ah bangzah ta in ah nasepna mun hoih hiam, sep ding a huaina, mission sep huainate, thute pen nakpi taka pulak in ah, Pasian in ah thupha pia in, mipi teng khempeuh, makai teng khempeuh sungah lawpna revival hong tung in ah, tua pan a 1814 kha American Baptist Mission Board pi pen hong dingkhia. Tua panin ah khasum Adoniram Judson zong pen hong sang in ah, Kawlgam a tun tawh tuat lehang tu kha 813, July kha hi in ah, tua American Baptist Mission Board a din pen bel tu kha 814 in ah, tua kikal sung teng haksatna khual la zin kawikawi Africa khong va tung, tua khit teh hong kileh kik cih dante, tua khit teh American Baptist te in ah a piak khasum pen tawmzaw ci lai, tawmzaw. Missionary khat ka hihna tawh tuate ka ngaihsut ciang kei zong hih bang ze-etna khawng ka tungah om zenzen leh koi dana khenta ding ka hiam cih nakpi taka Adoniram Judson a kipiakkhiatnate mah ngaihsun in ah tha la thei zel ing. Ka khasiat hun ciang hi ta leh, ka thanem hun ciang hi ta leh, in ah pawlkhat i missionary tampi takte in khasum mah zong a en ki-om. Tua mah bangin ah i khasum hong tung, ni khat ni nih hong tung kei zenzen leh kihaksa lua, haksa cih taka kihaksa. Unau sanggam khat zong om lohna ah i gilkial i dangtak ciang sum mah om kei leh bang tawh kilei ding. Amau zong unau sanggam teng a om lohna munah khasum lo a ni bangzah sung na om ding uh hiam? Tua zah kipiakkhiat ngamna pen nakpi taka thupi. In i gen theih zel mah banga ei missionary te i haksatna pen, Zomite missionary tamzaw i haksatna pen, haksa i cih ciang pen antang lei ding antang om lo hi lo in ah, a lei nading om lo, tua pen i haksatna. Adoniram Judson te tampi tak tua khit a nasepna uh ciangin ah hih i et ciang i ngaihsut ding a zong pen amau gentehna a haksatna tampi takte ah apple a duh hun uh ciangin ah lei nading om napi in a apple um lo, a van um lo zaw. In ei pen tun pen a van teng kim mahmah napi in a lei nading om lo. Tua pen i haksatna a kilehbulh maw. In mi tampi tak in ah tua dan tawh pen 13 tua hong tung. Hong tung in ah Kawlpaute zong hong sin uh, Kawl mite kiangah Pasian thugen ding pen haksa lua mahmah ahih manin bangbang ahi a le zong cin Arakan-te kiangah gamgi ciang dongah pai dingin ah 1817 December kha na kithawi. Yuathle tawh pai in ah tua pen huihpi le guahpi hang mah in ah koi tak teng mun tung hiam cih thei lo a mang lai hi. Amah kia a zi bel nusia mang lai. Koi tak teng tung hiam cih zong thei lo. Tua dana mang in ah a tawpna ciangah India tuipi mah hong tung kik in ah kha giat khit ciang, kha giat khit ciang a zite kiangah Kawlgamah zan kungah hong tung kik. A mai kum 1818 August kha bekah Kawlgam hong tung kik. In ah mission nasep nadingah pen haksatna tampi tak na thuak. In tua dana na hong sem in ah tua a man sung bang kha giat sung koi a tung hiam cih a theih loh lai bang uh, sikin maw cih khong a zite bang zahta in ah a zi lungkham ding maw? Gamdangah bang zahta in ah lungkham ding. Ka pasal sikhin maw, nungta maw cih zong thei lo. Tu laitakin ah tit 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 mek in ah, "Hello, nang koi a om na?" hong ci a, "Oh," cih dan ah kisam thei lo. In ah tua phone a paw cih lah a zi in ah phone sam mun lua i cianga a pasal in phone len in ah, "Lu ci ming khaw su daw, se la phone ma ma a te ba sin," ci zezen a phone ciang. A pasal in, a zi in tua dana Phone ho luai cianga a ho phadiakte zong om e. Minute 5 om leling ci kuai tam ci a zi. Tawm ci lek om leling en a zi cih dante. Pasal lunghimawh phadeuhte maw? A lunghimawh sak phadeuhte. In Adoniram Judson te hun lai banga tua dan an bang, a zi bang bangzah ta in a lungkham ning kha giat sungtak. Pasal si maw si lo cih zong thei lo gamdangah. In tua panin a zong Pasian hehpihna tawh cidam tak mah a Kawlgam hong tung kik napi in a tha bel om lo maw? Zawm cip. Tua tawh khatvei tha hong san kik in a tua pana a zayat khawng zong pen hong bawl in a, a tawma ci leng 1819 pen a masa pen a gah khaici a gah U Naw tui hong kiphum. A lung uh dam mahmah, a lung uh dam mahmah. Tua khit teh, 1819 panin a 23 ciang a pen tui a kiphum mi 18 hong pha uh. A lungdamna uh zong sawt man lo a, a tapa upa pen George in a sihsan lai. Sihsan lai in a, hih tak tengah pen tua khit teh ka khasiat suah mahmah pen, gal hanga England le Kawlgam gal hang in a pen Adoniram Judson te zong pen hong man uh maw, i veka i theih. Hong man un a tua thong sungah pen thah sawm uh. Tua thongah pen thah sawm un a, a zi in a Kawl kumpite, vuancite khawng, kumpite kiangah, uliante kiangah va hawh in a, thum in a, na that lo uh hi. A zi in a, a pasal nasepna tampi tak na huh hi. A innkuanpih na nak dinpih mahmah. In a thong a kiat sungah zong pen a Lai Siangtho teng khempeuh pen i theihsa mah bangin a, a lukham sungah na sel in a na pia. Thong panin a zong pen tua teng khempeuh, na van neih teng khempeuh kiting ding a cih lai in a zong pen Pasian in a Kawl uliante pawlkhat mah na zang in a hoih taka na kipsak uh. Thong suah khit ciang na pia uh cih na. A zi in a pen a nasepna nakpi taka huh. Tu in a tua pen i gen ciang, hih mission, i missionary, i lawm le i gualte tawh kimu in a innkuan kikhopna khawng hi ta leh thu kigenna khawng a pen gen leng pen ei phadeuh phadiak missionary zite pawlkhat pen khuamite hong hawh ngam loh zah dong dingin maipuak hong pua pah uh maw? Mi khawng in leu hi ci. In a kua hong pai nuam ding. Mai la tai ngei lo, nui la nui ngei lo. Tua khit teh mi muhna ah, mi zakna ah heih kawng khawng ci lai heh le. A tua in a, tua khit teh khat veivei pawlkhat nupite zong buai mah ding in a, puan khawng sawp, mi muh lohna ah puan sawp le bel phamawh lo in a, thu um lote le thu umte mai-ah a zi pen om phiuphiau in a, phone khawng hi dan a khe in a, en phiuphiau in a, tua a pasal in inn phiat cih dan khawng maw, puan sawp cih dan khawng le. A tua limlim pan a pen thangah huai lo e. Tua dan a, zi mi tawh a kibang lo zaw deuhte mah zong na om in a. In, tua dan khawng ciang a pen hih Adoniram Judson zi thu pen nakpi taka kigen in a thalakna nei ung. Adoniram Judson hih zahta a, a lawhcinna zong pen a zi Pasian in a, Pasian in a zi hoih piakna hang hinte cih zong ken a tha ka lak mahmahna hi. In a, tua dan a thong hong kia, thong panin a hong suah le zong pen i veka i theih mah banga hih tantaman ci maw, hih kamphen ci ding maw, tua dan a zong Adoniram Judson pen kizang. In a 1840 ah a Lai Siangtho pen a zo. In a 1826 lai-ah tua hih England-te le Kawlte bangci ding hih kungtuai mu sacho a bawl lai vua pen amah zong pen mission nasepna ah suakta taka Pasian na i sepzawhna khawng ahi khak leh cia na pai in a sacho bawl dinga a kisapna na pai. Ina tua laitaka pen October kha a, 1826 October kha pen amah kiangah Cina in ung tung. Cina in ung tung ina, tua Cina in pen na it na zi ina hong nusia hi na ci uh hi. Na it na zi ina hong nusia hi ci ina tua Cina in ung tung ina, amah la om lo. In Adoniram Judson tangthute i ngaihsut ciang Kawlgam ah pen pulnatna khawng zong na tam mahmah. Nidang in tua tengah zong pen missionary tampi takte zong na si uh na, Arakan lamah mission a paite zong tampi tak a innkuan uh na na si uh hi cih zong tangthu khawng zong na om. In tua ante zong pen a zite, a zi, Adoniram Judson a zi a sihna thu pen Cina in tawh a zak ciang nakpi taka khasia. Tua le omna mun vuah kileh ina, tua a sawt lo a tanu nautum pen Maria ina zong pen sihsan lailai. Om lo kal maw? Bangzah ta haksa ding. Tua dan a tuakna thu teng khempeuh pen a ngaihsutsut ciangin ah hai zo phial. A zi in sihsan. A zi a sih ma in ah, a zi in ah a kemte kiangah, sangmangpa cik ciang hong tung ding hiam? Cik ciang hong tung ding hiam? Kei a sawt lo in ah si ta ding hing. Ka om nawn loh khit ciang hih inn sunga vante zong hoih taka na kem hen. A diakdiak in ah ka lunghimawh mahmah ka tanu zong hoih taka hong ci hong kepsak hen. Kei bel ka up Pasian kiangah na pai khol ning ci-in ah hoih taka a kem kiangah thu vaikhak hi, na ci uh hi. Adoniram Judson hong tun ciangah tua dante khawng a gen uh ciang, pasal khat ahihna tawh a it a zi in ah a nusiat ciang bangzah ta na thuak hak ding. Tua a ta in ah sihsan lailai. A lawm le a gualte kiangah zong om nuam nawn lo in ah gamlakah amah kiang na om. Pai. Gamlakah pai in ah, bang hanga hih dan kei in ka thuak, a thuak thu teng khempeuh ngaihsun, a lungsim kitamzan mang. Nakpi taka khasia. Dahna tawh kidim, kahna tawh kidim nuntakna. Tua sung panin ah Pasian hopihna za in ah a cih a pen, Judson in a cih pen, a vanglian Pasian kei tawh omkhawm hi. Aman hong ompih hi. Ka mit tawh bel amah mu zo keng na ci-in ah tha san kik hi. I biak Pasian minthang ta hen. Khuamial thukpi a nawk hun lai-in ah zong David Pasian in a ompih mah bangin ah Adoniram Judson zong na ompih hi. Tua mah bangin ei zong hong ompih lai ding hi, i biak Pasian minthang hen. In ah tua dan in ah a tom a gen ding hi leng, a nasepna pen kahna dahna vive, khitui tawh bekbek kidim in ah, hih dan tangthu mah, amah dan tangthu American Baptist missionary te ah a nei mi tam lo hi. Tuni ciang dong a nungta tangthu Pasian in ah na gelhsak hi. A khasiat huai mahmah. Tua bek tham lo a tawpna Adoniram Judson a sih tinbaw tungah hi lai, Bengal ci maw, tua tui tungah. In ah 1850 April kha, zingsang nai 4 le minit 15 a hong nusia hi ci-in ah na ciamteh uh hi. Zingsang nai 4 le minit 15 ah Adoniram Judson hong nusia ahih hang kivuina leitang nei lo hi. Tuipi tung mah kivuina na bawl uh hi. Tuipi a om sung teng a tangthu zong om tawntung ding hi. Kawlgam mi i om sung teng Adoniram Judson tangthu zong nungta tawntung ding hi. Lai Siangtho i neihna, dictionary i neihna, Kawlgam ah a masa pen tekatu i neihna teng khempeuh na lian tampipi tak Pasian in ah amah thupha pia in zang in ah tangthu lianpipi na gelhsak hi. Tua mah bangin amah nasepnate hangin, amah nasepnate kiza in hih i Kawlgampi a dangte ah, a dang state te ah zong pen missionary pen hong pai, hong paina uh pen amah i tangthu atna le a zi Ann in ah American a ciah lai in ah a gelh laibu tungtawn in ah mi tampi takte in ah mission sepnopna zong nei uh hi. In tuni in ah tha i lak khop dingin hiah Lai Siangtho dena kong sim mah bangin ah khat in khaitu in a dang khat in a an la cih pen an baih taka i lak theih nadingin pen haksapi taka khai a na tute na om uh hi. Ei zong man biak lo a gualzawhna i ngah theih nadingin ah man hong piaksakpa om hi, i biak Pasian min thang hen. Tua mah bangin ah ei zong gualzawhna om lopi mah a man i piakpiaknate ahi hi a le zong mi pawlkhatte in ah man piak lo a gualzawhna a ngah nading uh hi ding hi, ci-in ah Adoniram Judson in ah na gen hi. In, ya, amah i cihna bel, "If you succeed without sacrifice, it is because someone has suffered before you. If you sacrifice without success, it is because someone will success after." Biak Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. In khatvei ciang i innkuan ah nu le pate, i tate ading i gentheihna zong pen i tate in ah man piak lo a gualzawhna a ngah nading un ah hi hen la, gammial nasepna haksapi taka i kipiakkhiatnate zong pen tua gammial sungah a om mite in ah man piak lo a tawntung nuntakna a ngah nadingin ah i biak Pasian in ah thupha hong piaksak hen. I piakkhiatnate, i thungetnate a mawkna hi lo hi. Adoniram Judson mah bangin ah sih dongin ah a citak a uphuai mi bangzah ta in ah gentheih haksatnate a tuah, a thuak hang nungkik lo a mainawk in ah a sih ni dongin ah a citak upna a neih mah bangin ei Kawlgam mite zong tun thu um nang le kei zong tua bang upna i neih a leh i gampi a sawt lo in ah hong khel lel ding hi. Nakpi takin ah lungdam ing, i biak Pasian in ah a hoih sunsun om a leh a thakin ah thupha hong piaksak ta hen.